Grüß di zurück bei Talos Principle. Und zwar Folgendes. Ich habe gerade für mich selbst entschieden, dies wird die vorerst letzte Aufnahme von Talos Principle sein. Staffel 1 endet hier. Ich werde das in drei Staffeln aufteilen. Egal wie lang diese Aufnahme jetzt dauern wird, wir werden uns ein bissel durchbemühen, schauen, was funktioniert, was geht und hin und her. Und wir haben eigentlich fast nur mehr rote Rätsel, also das heißt die schwierige Fraktion. Wir werden das jetzt so aufteilen, die zweite Staffel wird beinhalten die roten Rätsel und Staffel 3 wird dann is Story-Ende und is DLC beinhalten. Ich steh momentan vor einem Problem, ich komm nirgends mehr weiter. Ich bin zu blöd mittlerweile schon oder auch, wie man sagen möchte, zu alt für den Scheiß. Wir werden einmal da was. Manchmal denke ich ans Mittelalter. Wie es sich angefühlt haben muss, in den Überbleibseln solch einer mächtigen Zivilisation zu leben und sich bewusst zu sein, dass so viel Wissen verloren gegangen ist. Aber dann denke ich daran, dass während Europa in Dunkelheit versank, andere unser Wissen bewahrt haben. Die Zivilisation hat immer überlebt, weil die großen Errungenschaften der Philosophie und der Wissenschaft nicht an ein Volk oder eine Religion gebunden sind. Sie gehören uns allen. Und eines Tages werden sie dir gehören. Ja, jede Errungenschaft für dich selber wird deins sein. Egal in was für einer Hinsicht oder egal aus was für einer Situation im Leben. Fast schon, das Spiel hat so viel philosophische Ansätze, über die du eigentlich nachdenken kannst. Das ist ein Wahnsinn. Gut. Ja, ich werd mich bemühen, dass wir heut noch irgendwas schaffen. Ansonsten war das, wie gesagt, die letzte Aufnahme. Was ist denn da? Hä? Wo war denn das jetzt? Hä? Bin ich schon komplett verkalkt? Das muss da hinter dieser Mauer sein. Aber wie komm ich da rein? Ach so, das wird wahrscheinlich irgendein Rätsel sein. Nemm ich mal an. Ja, wie gesagt, es ist momentan sehr schwierig, beziehungsweise ich für meinen Teil kapier's fast nimmer, weil ich schon zu alt bin, hab ich schon mal erzählt. Aber wir werden mal schauen, was wir jetzt in dieser Aufnahme noch schaffen. Ansonsten ist das das Ende von Staffel 1. Das Gewächshaus. Und wann's dann weitergeht, weiß ich noch nicht. Ich will da noch nix versprechen. Kann sein, vielleicht noch in dem Jahr, vielleicht im nächsten Jahr. Das weiß ich noch nicht. Und ich hoff, dass wir jetzt noch irgendwas schaffen, weil sonst hab ich leichten... Aha. Weil sonst hab ich einen ganz einen leichten Minderwertigkeitskomplex. Warte mal. Ah, da ist mir der wieder im Weg. Okay. Hä? Okay. Jetzt mal eins nach dem anderen. In aller Ruhe. In der Luhe liegt die Klaft. Was hammer denn da für einen? Da hammer en Rotstich und da hammer aa en Rotstich. Steht da hinten net noch a Connector? Ja. Entschuldigung, dass ich jetzt grad nix sag, aber ich überleg nur grad, wie ich diese Konnektoren aufstellen muss, so dass ich mit einem durchkomm. Warte mal, stellen wir mal den auf die Seite. Ne. Jetzt steht mir der wieder im Weg. Ich werd gleich narrisch da. Okay. Jetzt hab ich ihn miteinander verbunden. Jetzt tu ich den einmal weg. Okay. Und jetzt da? So. Okay. Stell ich den einmal auf die Seite. Okay. Ja, ich muss den, den und den miteinander verbinden. Oder geht es? Wo steht denn der andere Connector? Der steht da. Na, ich probier mal was. Warte mal. Na. Es funktioniert so net, weil da stehen wir nämlich mit ihm im Weg. Scheiße, geh, komm. Hallo. Ja, die Tür muss ich mir fast offen lassen. Ich schließ den jetzt nochmal ab. Wart einmal. Ich bin so dumm. Wart einmal. Also. Das funktioniert. Sehr geil. Ich muss die nämlich so miteinander verbinden, dass sie die net kreuzen. Das is ja gleich die größere Herausforderung an dem ganzen Quargel da. Wart einmal. Also na, den kann ich da wahrscheinlich net nehmen, gell? Nö. Kenn ich. Das war mal nix. Dir sag ich's. Hallöchen. Na, das Spiel macht mich grad a bissel fertig. Ich weiß, ich könnte auf YouTube in die Lösungen schauen oder im Internet, aber das will ich nicht. Ich will das so schaffen, das muss ja so auch zum Schaffen sein. So. Der dritte Konnektor steht da. Ah, der zweite. Drei sind's, ne? Na. Zwei. Drei? Drei sind's, okay. Wie muss ich den Scheißdreck da jetzt herstellen? Oder hiplatzieren, dass ich da umkomm ohne Probleme? Na. Ich muss da nochmal alle drei miteinander verknüpfen. Okay. Das wird ja wohl gehen. Brauch ich die auch noch einmal. Ich muss em do mal steh lassen. Das ist nur die große Frage, wie verfahr ich mit dem da um? Ich lass den jetzt einfach einmal da. Sorry, dass ich jetzt grad nix red. Ich hab das jetzt aber eh schon mal gesagt. Ich konzentrier mich nur grad, dass ich den Schas jetzt noch irgendwie hiekrieg. Weil sonst kommt mir bald einmal das Speibeln. Und das ist kein schöner Anblick. Nö. Da ist mir genau die rote Linie im Weg. Von dem Tor. Weil ich muss da durch das Tor wieder raus. Geh, komm, hey, das kann's ja bitte net sein. Bin ich schon zu blöd für solche Sachen? So was kotzt mich an. 17 Minuten und noch nix geschafft heute, bis auf ein Holobandel. Toll! Ich gebe aber nicht auf. Ich gebe nicht auf. So her. So her. Ja, aber dann steht mir wieder was im Weg. So, jetzt da probieren wir's noch einmal. Es kann ja net sein, dass wir das net hiekriegen. Da muss ich mit dir da herfahren. So. So. Wart amal, wo hab ich den jetzt higstellt, den einen Connector? Da her. Da her. Dann nemm ich den amal weg. Und jetzt, da heißt's überlegen, wie ma die drei miteinander verbinden. Ja, aber es is wurscht, wie ich's verbind, mir stehen sowieso im Weg. Das is so scheiße, geh, komm. Jetzt krieg ich gleich einen Anfall. Weil ich das jetzt bald einmal hinkrieg, den Scheiß. Da bin ich schon wieder narrisch. Wart einmal. Wie weit kann ich denn den da her platzieren? Na, es geht sich alles net aus. Geh, komm, das kotzt mir jetzt schon wieder an. Ich weiß, wie's funktioniert, aber ich bin zu blöd, dass ich's umsetz. Genau. Und jetzt steck ich ihm den wieder an, weil ich ihn mit da verbinden will und es haut wieder net hin. Geh, komm. Was is, wenn ich den Spieß einfach umdreh und einfach sag, na, es geht sich ja so auch net aus. So. Ah, net. Mei. Quäl mich jetzt bitte net, Spiel, danke. Also ich muss jetzt, machen wir jetzt den anderen Connector, bevor ich da jetzt narrisch wer, wirklich. Also, jetzt verzweifle ich dann schon bald. So blöd kannst du gar net sein, hey, dass du das net hinkriegst, irgendwie. Ich hab a andere Idee, aber ich bin ja net so. Ich muss jetzt mal kurz die Tür aufmachen. So. Ja, der Willen ist da, aber der Geist ist schwach. Eins, zwei, 3.